Felly, nath ni ddechrau efo galwad agorad i fynd i tŷ newydd am benwythnos. A hwnna yn gyfle i jyst chwarae, dod i ddysgu mwy am ddatblygu fel artist. Wel, trefio'r diwrnod efo Rhys a Anlen o Slen Law. So gathon ni wythnos o basically trafod be oedden ni eisiau greu a chwarae, trio pethau allan, adeiladu bwrdd masif. Nath yr syniad symud i fod yn hwylus yn cael eistedd rownd y bwrdd cron yna a pa leisiau i ni'n clywed o fewn traddodiad a diwylliant Cymreig a Chymraeg. Herio fatha pwy sy'n cael bod yn rhan o diwylliant Cymru a pwy sy'n cael teimlo fel bod nhw'n cael bod yn rhan o hwnna. Dwi'n meddwl bod beth ni wedi greu yn rhywbeth oedden ni ddim yn disgwyl i greu mewn ffordd, sef holl bwriad cyfnod ymchwil a datblygu. A dwi'n meddwl bydd ni'n ganolbwyntio ar oed sydd yn creu theatr mewn moddau gwahanol. Pwy sy'n teimlo'n saff o fewn y celfyddydau'r diwylliant Cymraeg. A dwi'n meddwl beth ni'n dod allan ar ochr arall ydy performance sy'n adlewyrchu y trafodaethau ac ymchwil nawr ni yn yr wythnos yna.